Ya Allah, ampunilah kami ya Rab. Di padang luas Arafah aku berdiri, air mata mengalir membasahi pipi. Hamba yang hina dah datang menghadapmu. Ya Allah, terimalah doa hambamu. Jutaan umat berkumpul di sini, menangis dalam sunyi mencari ampuni. Hari yang mulia, hari pengampunan, saat doa naik ke langit dalam tangisan. Ya Allah, Ya Allah, rahanana wa taqabbal du'aana fi yawm Arafah. Ya Allah, ampunilah kami, rahmatilah kami, terimalah doa kami di hari Arafah. Ya Allah, afala ya Allah.